Atua. Tatou tatalo, matou faalatalata atu ia te oe lenei vaega o le aoauli lo matou Atua. Matou faafetai tele Tama, matou Hallelujah. mapu mai le Alii i feau ma galuega o lenei aso. Hallelujah. Aemaise foi o so o se tiute ma so o se lavasiga sa feagai ai lou atunuu. Hallelujah. Aemaise foi o totonu o aiga. Matou faafetai i le Alii e, o lo o tumau pea lou agalelei ia te i matou uma lava. O ai foi nisi le Alii, o si o matou atunuu, o lo o feagai pea ma galuega i lenei taimi o le afiafi. Glory. E i ai le Atua lou Hallelujah. agalelei, e i ai foi lau puipuiga ia te i latou. O ai foi nisi le Alii faapena ona taunuu i maota ma laoa. Faafetai tele Tama, ia, o lou viiga lea, lea ua Hallelujah. matou i ai le Alii, ia, i le faaauauina o le matou auaunaga ia te oe. Faafetai tele Tama i le malosi, faafetai le Atua i lou mamalu ma lou silisiliese, o lo o faapena le Alii ona tauaveina i matou. Tai Tama, ia, o matou i ai le Alii i le faaauauina o le matou auaunaga, ia, o lo o matou maua pea le malosi mai ia te oe. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa, o ai lava se tagata le Alii, o le a faapena ona maua lenei polokalame, ia i ai le Atua lou agalelei, faamanuia ia te ia e ala i lau upu folafola, aemaise foi le galuega lilo o lou Agaga Paia i o matou loto, ia faaauau lau galuega mamana. Ia le matou tatalo le Alii e, ia faamagalo foi o matou tagata agasala, ia ni gaioiga ma ni aga foi le Alii ua le tonu i lau silasila, ia ui magalo i matou uma i le toto o Iesu Keriso lo matou Faaola, ua auala atu ai la matou tatalo. Amene. Amene. Amen. Praise the Lord. Ia, toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele, nei foi vaega o le afiafi, lau mai ma faafofoga i le faaauauina o tatou auaunaga o le tatou TV Kerisiano, ia, mai Magele Sa'i i Aukilani nei, ia, ma ua te faatalofa atu ai le suafa maualuga, le suafa loloto lautele o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ia i lenei vaega o le afiafi, ia, po o le taeao, ia, po o le aoauli foi i le itulagi o lo o faapena ona e maua mai ai le tatou auaunaga, ia le Atua. Ia, a o lenei vaega o le aso, ia, o le faatalofa lena i le tatou auaunaga. Glory. Ia, i le alausu ai foi o Samoa i feau ma so o se tiute feagai ai, ia, aemaise foi le amatalia o lenei vaiaso, a ea le atunuu. Ia, viia le Alii. Ia, o le Feau ma galuega o lenei vaiaso. Tuualalo lava ia le polokalame ma le fesoasoani atu a le polokalame, ia, faifaimalie, a, o lea faatoa amata le vaiaso, ia, aua le faavevesia le mea, a. Faifaimalie leaga o lea e malulu. Ia, aemaise matou i Aotearoa nei ma atunuu malulu, fai faalelei, a, aua le faakopekopea, fai faalelei ou kokigi se i tulou, a. Ma le ofu mafanafana. Ia, fai se ofu mafanafana. Ia aua ne i kale tatou, a. Afai e i ai se pulou malulu, ia manaia foi. Ia, koe ngā atunuu nei tatou te i ai e fai le pini, a, pe a pe manaomia le pulou mafanafana aua le tau malulu, ia aua le faia koe ngā mea fai tatou ki ngā malulu ae sulu ale ie, a. Ioe. E ala ifo la le taeao se i tulou ua kafe le isu. Ia. Ua kalekale, a. Ia, ua kale. Ke a le ua vili le galuega e, a. Talu ai faatamala, a, Pastor. Aleluia. Ia, o le fesoasoani atu lena, o lea faatoa amatalia lenei vaiaso i feau ma galuega, a. Faifaimalie, aua le agai foi i luga o le ala, fai noa e maua mai le tatou polokalame o lo o e i luga o le ala, lo agai foi i lou maota ma lou laoa, ia, faifaimalie lou sa, a. Aua le faia lau telefoni pe a o le taimi e ave ai lau taavale, ia, pe te talanoa foi i le telefoni, tulaga uma lava faapena, ia faapena ona fai lelei ia, faafoefoe lelei lou sa, aua le faanatinati ne i te i ua Relax, a. Ia, matonu lava. Ke iloa le mea e maua ai le filemu, ia o le kia o lau telefoni i le tatou auaunaga, ia ona taatia lava lea i luga o le nofoa ma e faalogologo, a. Ia, e aua le matamata le tatou polokalame ma ave lau taavale, ia ne i Ia oo lelei i le fale, a. Ia, ne i te i ua e toe tilotilo atu i luga, Ia ae fetoai loa ma le poumoli. Ia o le faatalofa lena a le tatou auaunaga i lenei vaega o le afiafi. Ia, fai foi o oe lea ua e toai taunuu i lou maota ma lou laoa. Ia, fai lelei sina au koma, a. Relax lelei ma fai sau tea, sau toast foi. Ia, e faalogologo ai foi le upu a le Atua i lenei afiafi. Viia le Atua. Ia, ae le mafai ona tuuina le avanoa, tuu atu foi lenei avanoa i le Tamai a le atunuu, ia, aua foi se faatalofa i le maimoa faafofoga mai o si o tatou atunuu. Ia, ma amatalia ai loa le tatou polokalame. Ia, e i ai le talitonuga o lea ua tatou i ai i le polokalame faaiu o le tatou tusi faasolo o lo o i ai, ia, e pei ona e silasila mai ai. Ia, ma le agaga faaaloalo le atunuu. Faafetai Past. E fia faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua, i lea tovine ma lea tovine. Ia, e le gata i totonu o Aotearoa nei, ia e faapea tuluiga o lenei lalolagi, aemaise foi si o tatou atunuu pele o Samoa. Fai foi o maua mai lenei polokalame i lenei itula o le aso, ia faatalofa atu ia te oe tagata o le Atua ma lou faletua, ia aemaise le tino Keriso o le au faatuatua, ia ma le au kerisiano i lenei itula o le aso, ia faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia, ia te oe i lenei itula o le aso. Ia, ae i ai le manatu, ia o le a tatou agai loa i le tatou polokalame. Ia la ua e silasila ane i le ulutala o le, o le polokalame i lenei itula o le aso. O na e faaulutalaina faapea ia finafinau i le tatalo. Amen. Ia o le mataupu mulimuli lea po o le chapter mulimuli lea o le tusi lea a le Aposetolo Paulo i le Ekalesia lea i Kolose. Ia na o le 18 ona verses. Amen. Le 18 fuaiupu. O le ulutala lea e te maua i le fuaiupu e 2. Ia. O upu ia a le Aposetolo Paulo lea na pei o lea e augani atu ai i foi lea i le Ekalesia i Kolose ina ia finafinau malosi i le mea lea e tau o le tatalo. Ia e le gata foi i lea, ia o fai mai le Aposetolo ia tatalo mo lakou. Leaga o le nofoaga lea e tusi mai ai le tusi lea a le Aposetolo, e le o se nofoaga foi lele faapea o la e free ia tagata, Amen. Faapea o la e nofo saoloto ma e tusi mai totonu maota ma laoa po o tulaga faapena. O le tusi lea e aumai totonu o le falepuipui. O la e saisaitia ai le Aposetolo foi lea ia Magauou. Ia e le o se faapea o se solitulafono foi lea faapea ua matuia, pe ua faaoolima, pe ua malie oti ai se tagata i tulou po o le a lava se mea foi lele. Amen. O le ala o le saisaitia ai o le Aposetolo ma ana uo i totonu o le falepuipui ona o le igoa o Iesu. A tatou nofo la ma mafaufau ia tatou, ia tatou nei, o i e pei e maofa ai le loto ma le mafaufau pe a tatou vaavaai i le tagata o le Atua. Ma le mea lea e tusitusi mai ai tusi a le Aposetolo, o la e tusitusi mai totonu o le falepuipui. Amen. Kailoa ke le i vaai lava pe ou te faalogo faapea ua falepuipui se faifeau Samoa se i tulou i le se falepuipui ona o le igoa o Iesu. Pau lava le mea tulou Samoa ma lau faafogafoga i lenei afiafi. O upu faafaigofie, o upu faamalamalama gofie le eseesega o le mea e falepuipui ai le faifeau Samoa, ia ma le falepuipui lea e falepuipui ai le Aposetolo Paulo. O le falepuipui lea e falepuipui ai le Aposetolo Paulo, ona o le talaiga o le talalelei ma le igoa o Iesu. Iesu lea fai mai Paulo na maliu ma toe tu. Aleluia. Lea ua afio i le lagi. O le mea lena, o le moliaga lena, o le mea lena lea, ona o le talitonuga lea ma le igoa o Iesu. Ia, a o tatou Samoa, ia ua tele faifeau e falepuipui i mea leaga. Faifeau ua falepuipui ua a si o tagata ma faaoolima e isi tagata. Ia le Alii. Ae le gata i lea, ia ua uiga mataga. A, oi lea e, e fai i tamaiti, a, e fai i fafine mulilua ma mea faapena. A, o le eseesega la lena o le, o le aposetolo, ia, ma tatou Samoa, tulou lenei afiafi, o se gagana e faafaigofie ona tatou malamalama uma i le mea e ala ai ona falepuipui le faifeau Samoa. Amen. A, ia e le gata i lena, o mua o tupe. A, ua claim sese tax, e isi tasi na mea ua faalogo i ai. A, ua falepuipui ai le faifeau i mea faapena. A, o le a se aoaoga mo tatou? A, e lelei lava lou falepuipui ona o le igoa o Iesu. A, ae leaga ona e ave oe e tu i le faamasinoga ma ave oe i le falepuipui ona o ni mea mataga faapena. A, a vaavaai la i ai, a vaavaai i le, i le mataupu lea, na 18 ona verses, a tilotilo le fuaiupu muamua, na e talanoa mai i le Alii, fai mai o le Alii i le lalolagi, ia, ma le Alii i le lagi. E lua alii na e tau mai i ina. Amen. A, ae tilotilo la i le Alii foi lea faalelalolagi na e tau mai i ina, po o le Master. A, ae tilotilo i le tusiga faa-Samoa o le A laitiiti na e amata ai. A, le Master lea po o le Alii lea o le lalolagi nei. A, Amen. Ae tilotilo i le Alii faalelagi, ona e amata i le A lapoa. A, e lua la ituaiga alii lea e tautala ai le fuaiupu muamua. O le Alii i le lalolagi ma le Alii la i le lagi. Hallelujah. A, a tau tilotilo la i ai, e matuai tele lava le eseesega. A, Amen. ua ai ese lava le Alii i le lalolagi nei. O le Alii i le lalolagi nei, o la e faatatau i le tagata. Amen. A, tagata e i ai oe na e te maimoa mai, e i ai foi maua lea ma te faasoa atu. A, Hallelujah. se tala faataitai a faapea o le Alii o le lalolagi nei, faapea o au, e fai ni au pologa, a, e fai ni au auauna, e fai sau aufaigaluega, e fai ni au tavini, a, ona tau lea lea o au, o le Alii. O le Alii la o le a, o le Alii o le lalolagi nei. A, a o le manaia o le fuaiupu lena, o lea e warn mai ai la au lea o le Alii lea i le lalolagi, lea e fai au pologa ma au auauna ma au tavini, e faamanatu mai ai ia te au, ia ou iloa, e i ai foi la lou Alii. Amen. O lou Alii la, ou te le maua i lalo nei. A, o lou Alii, o la i le lagi la. Ia le Atua. Le Alii lea o au. A, lea la e faamanatu mai ai, ia tautuaga la ma au lea, le tagata maumea, o le tagata mauoa, a, o le tagata lima malosi, o le tagata na te maua mea ma le oa o le lalolagi lea, le fai au pologa, le fai au tavini, le fai au auauna, le fai lau aufaigaluega. A, ia ou iloa la, na fai faalelei la au auauna ma tagata ia. Le i lalo o lau vaaiga. Ia le Aisea? Leaga e i ai foi la lou alii. O lou alii la, e le maua i lalo nei, e, ae maua i fea? E maua i le lagi. A, o lona uiga la, o le alii, o lou alii, e au le fai au pologa ma tagata ia. A, o lou alii, e maualuga aku. A, Amen. o le lagi i lona nofoalii. A, Hallelujah. O lou alii foi la, e paia. A o au, le alii lea faalelalolagi, lea e fai au, le au, aufaigaluega ma tagata ia, e, ou te le ola paia. Amen. A, o le eseesega lena, a, a o lea matuai faamatala lelei mai i, i le fuaiupu muamua lea. Fai mai ea, e, o lea, o lea e tautala i, i le alii faalelalolagi. Fai mai a, ia e avatu mea e tatau. Hallelujah. Ma mea e tusa iā outou auauna. Avatu mea tatau ma mea tusa, o lona uiga, e tatau ona, e tatau ona vaai faalelei au auauna ma au pologa ma au tavini i nisi upu. A, ia avatu i ai le mea e tatau, ia tusa. Ia. A, aua ne i a, aua ne i ou agaleaga i au auauna ma au pologa. A, a, treat faalelei latou. Ia le Alii. A, aisea, leaga lea foi la e i ai lou alii. Hallelujah. Faamanatu mai ia te au, o lau mea e ou te faia i au i au auauga ia i lalo nei, a, e faapena foi la ona fai mai e lou Alii la i le lagi ia te au. A, e, e treat lelei foi la au e lou Alii lea e afio i le lagi, a, ia au, pe a, pe a ou tago e treat faalelei au auauga ma pologa ia, lea i lalo o lau vaaiga. A, ae afai ou te le treat ina lelei au auauga ma au pologa ia, o lona uiga, ia la la e faatali mai la lou alii i le mea e fai atu ai. A ou aga leaga i i, e maua foi la lou taui mai i. A, ae a ou aga lelei i i, e aga lelei mai foi la lou alii ia te au. E fea lava mea a le Atua. A, lea la ua faamanatu mai e, e, i le fuaiupu muamua lava lea o le mataupu lea mulimuli lea, lea la e tusi mai la ia le aposetolo Paulo ia Kolose. A, a tatou nofo nei ma tatou mafaufau, o le tusi lea, pei ona mafai atu, o lea e aumai faatasi ma le tusi a Paulo e ave ia Filemoni. A, o le tusi ia Filemoni ma le tusi lea a Kolose. A, a tatou nofo nei la ma tatou mafaufau, pei e tele ia o le uiga, ona o a? Ona o Filemoni e lotu ai i i totonu o le lotu lea i Kolose. A, na e fai mai i tua i le tusi a Filemoni fai mai o lea e i ai lana, o lea e i ai le Ekalesia i fea? O lea e i le Ekalesia i le fale o le tagata lea e igoa ia Filemoni, lea e aumai faatasi le tusi na a Filemoni ma le tusi lea. A, lea e aumai faatasi tusi ia e lua. A, lea e uma tatou o i, lea e tau mai loa la ma tagata e toalua ia na omai ma le tusi. O le tagata e igoa ia Tuiko, ia ma Onesemo. A, lea na omai ma tusi ia e lua, lea la tatou faasolosolo atu ai lava i fuaiupu ia e 18 lea e i ai i totonu. A, o le fuaiupu muamua la lena pei o le mea lea e gaugau mai ai le aposetolo Paulo. A, le foi lea i tagata ia e, a, po o alii po o le au maumea, a, lea fai mai le faa-Peretania o master, a, e uiga a tau le master, ia, a, master. Pe o se tagata foi lea maualuga, a, a tau loa le master sole, ke le iloa po o le A lea pei o le fuaiupu muamua, pei o lea, o lea, o lea warn mai e le aposetolo tagata ia. A, i alii ia o le lalolagi, tagata ia fai mai le faa-Peretania o master, a. O lea warn mai i alii, aua tou te treat faalelei a, ia tou pologa ma, a, leaga e i ai foi le tou alii, o le tou alii la, e le i lalo nei le tou alii, tou te le maua i lalo nei le tou alii, o le tou alii e afio i le lagi. A, le fuaiupu muamua lea. Sau loa laia i le fuaiupu e 2 i le fuaiupu e 6. O lea la e a foi, e lapataia mai loa la e le aposetolo le mea lea pei ua ma faaulu tala atu ai, le mea la lea e tau o le finafinau i le tatalo. Amene. A, o le manaoga lea o le aposetolo i le tusi lea mo Kolose. A, Amene. Ua le toe i ai se Kolose i le taimi lenei. A, ua le toe i ai se Kolose. Ia, ae o le, o Kolose, o le Ekalesia i nuu ese. A, o tatou foi la o tagata o nuu ese. E mafai la ona tatou aumaia le tusi lea o Kolose ia tatou. A, i le taimi lenei, ma le augatupulaga lenei ua tatou i ai. So, afai lea na tusi mai le aposetolo ia Kolose i le mea lea o le finafinau i le tatalo. O le a la le tatou mea o le a fai i le augatupulaga lenei ua tatou i ai? Amene. Pe afai o tatou o le Ekalesia Keriso, e tatau foi la ona matuai o tatou finafinau ai i le tatalo. A, o le tatalo o le ki o le Malo o le Atua. A, o le tatalo tatou te talanoa atu ai i le Atua, po o le Alii lea fai mai ai foi upu muamua. A, Amene. O le tatalo tatou talanoa atu ai, tatou te communicate ai ma le Atua. A, e faaaoga ai o tatou leo, tatou te talanoa atu ai. A, Amen. Le Atua, le Tama, lou Alii faaola o Iesu. Talanoa i le Atua. A. Amen. E auala atu la i le mea lea o le tatalo. A, lea la ua fai mai le aposetolo Paulo, ia matuai outou finafinau le tatalo Kolose. Lua, fai mai, ia outou tatalo ina ia, ina ia faaavanoa se faitotoa, a, mo latou, mo le upu a le Atua. Lua, fai mai, ia outou savavali ma le poto i e o i tua, a, lona uiga, e tatau ona savavali ia Kolose, a, ma le poto i tagata la e i tua o le Ekalesia. A, tai pei la o tagata ia na amata mai lava le tusi lea fai mai o tagata o aoao pepelo, a, ia ma perofeta pepelo ma tagata faapena lea e taumafai mai e mimilo le lotu, a, faasese le lotu, a, ma aoaoga lea na aoao mai e Epafra, a, e tagata e sau mai i mea lea, le nuu lea o tau Kolose, la i o ma le aposetolo i o le falepuipui i Roma. A, la e tatalo ma le malosi ai o mo lona nuu. A, mea la lena lea e pa tatou tilotilo i le i condition ia o le tatalo lea e manao ai le aposetolo. A, ia faaavanoa se faitotoa mo le upu mo latou. A, savavali ma le poto i tagata la i tua. A, tolu, ia ia faaaogaina e outou aso o lenei olaga. A, o le uiga e faaaoga tatau aso. Aua le faamaimaua ia aso o le olaga nei i mea e le aoga. A, Praise the Lord. A ia faaaoga tatau aso o le olaga nei. Amen. E fai ai le a? E auauna ai le Atua ai le Ekalesia lea e galulue ai i totonu o Kolose. A, o le fuaiupu la e 7 i le fuaiupu e 9, o ngā la lea e faamatala mai ai loa la e Paulo le tagata lea e sau ma le tusi, a, le tagata lea e igoa ia Tuiko, a, lea e omai ma Onosemo, a, ia, o le fuaiupu e 10 la i le fuaiupu e 18 le fuaiupu mulimuli, a, ia o lea la e momoli mai ai e le aposetolo ia ona alofaaga, a, ma foi lele ma mention uma mai tagata la e latou te i o i le falepuipui. Hallelujah. E momoli mai ai o latou alofaaga foi lea i le Ekalesia lea i Kolose. A, ia a la e tatou o loa la e faitau atu. Lea la ua uma ona faamatala atu le fuaiupu muamua. A la se i faitau atu la le fuaiupu e 2 agai i le fuaiupu e 6. A, Pastor? Ia, I le mataupu lava lea e fa, o le tusi mulimuli lava lea a le aposetolo. O lea la pei e aumai ai ma le conclusion lea i totonu o le tusi atoa i le mea lea e manao ai ia le aposetolo ia Kolose. A, Amen. Ia fuaiupu la e 2 fuaiupu e 6, Pastor. Ia outou finafinau i le tatalo. Amen. Ia mataala i lea mea ma le faafetai. Inā tatalo ia mo i matou foi, ina ia faaavanoa mai e le Atua se faitotoa o le upu mo i matou. E tautala atu ai i le upu iā Keriso sa lilo, ona o lea foi ua noanoatia ai aʻu, ina ia ou faailoa atu ai, faapei ona tatau ona ou tautala atu ai, ia savavali ma le poto i e o i tua, ma faaaogaina e outou aso lenei olaga. Ia le aunoa a outou upu ma le alofa, ia faamai le masima, ia iloa e outou ona fai faatatau se tali i tagata e taitoatasi uma. Amen. O lea la, a, o le mea la lea lea e manao ai le aposetolo Paulo ia Kolose. A, ia matuai tatalo, a, Praise God. Matuai tatalo foi finafigau le tatalo. A, o le manaia o le mea pe a finafinau i le tatalo. A, Amen. O le tatalo, o le auupega lea e mo le Ekalesia Keriso. A, Amen. Faafefea ona tatou faamaonia, o le mea muamua lea na fai e le uluai Ekalesia na ua afio Iesu i le lagi ae omai loa i Ierusalema. A, Hallelujah. I le galuega e lua, a, omai loa le i ina e tusa ma le poloaiga a Iesu, aua ne i outou tuua Ierusalema. A, seia afio ifo le mea na folafolaina, ona maua lea e outou o le mana, ona fai ai loa lea o outou ma molimau ia ai, molimau ia Iesu. E le o le molimau ai i se isi igoa po o se isi tagata. A, ia po o se igoa se lotu. Amen. A, molimau le igoa o Iesu. A, e amata atu i hea? Amata atu i Ierusalema. A, ma Iutaia uma, ma Samaria, seia oo i tuluiga o le lalolagi. A, mea na tau o le finafinau i le tatalo. A, na le nonofo faatasi ma tatalo faatasi. A, aai faatasi, feinu faatasi, momoe faatasi. A, ia, seia oo lava ina ua liligi ifo le Agaga Paia, a, i luga o tagata ia. Na amata o 500 ae emo aega koe 120. Amen. A, within 10 days. A, matua o le 40 aso na afio ai Iesu i le lagi. O mai loa laia o le vaega ia i Ierusalema e faatalitali ai. A, mai le aso na mali, na afio ae ai Iesu i le lagi seia oo i le aso na liligi ifo ai le Agaga Paia i luga o le afeafe aupito a luga, e 10 aso. A, ona 50 ai lea o aso. A, pe a tuufaatasi. A tilotilo la i ai, mai totonu o le, o le, o le 10 aso lea lea na finafinau ai le tatalo, ae fai mai e 500 tagata na i ai mai le amataga. A, ae emo aega le ata, na ua liligi ifo le Agaga Paia, koe 120. E fia la tagata lea ua faavaivai mai totonu o le 10 aso lea? Sole e tele a pastor. E 380 tagata a, e sao. Ua tele tele, ioe. E sao ea na. 500 toese le, a, 120. Ae koe 380. Tele o tagata na faavaivai. A. Hallelujah. Ia o se aoaoga ngā mō tātou. Nei taimi a o tātou i ai i totonu o le Ekalesia a Keriso. A. Amen. Tumau ai pea i ina. Yeah. Tatalo ai pea i ina. Praise God. A, finafinau ai pea i ina le tatalo. Hallelujah. Aua e te alu ese. A, nei te ua liligi mai le manuia ia ua e le i ai ua e faavaivai. A, pei la o le, o le, o le mea lea ua tau faamatala atu ai foi i le mea lea e gaugau ai le aposetolo, ia tatalo, finafinau i le tatalo. A, ina ia, ina ia faaavanoa mai se auala mo le upu. Ia. A, Pastor, a o tilotilo i le, i le fasifaitau lea, manatua o la e falepuipui le, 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 le aposetolo. A, e le o se auala foi lele faapea, tai pei o le auala ta lea i luma i i. A, le uiga o le, o le auala lea e tautala ai le aposetolo i i. A, ae o le auala foi lele, e, se auala foi lele e momoli atu ai le talalelei. A, ia, i loko o tagata. A, ua e le, ua manatua e le o toe alu le aposetolo e talai pe savali. A, o la ua nofo mau i totonu o le falepuipui ua le toe alu ese. Ae pei o le, o le, o le, o le, o le faitotoa le, le, le manao ai le aposetolo Paulo. A, e, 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 le manao ai ia tatalo, ia finafinau ia Kolose i le tatalo, ina ia faaavanoa mai e le Atua se, se, se faitotoa mo le upu a le Atua, e alu atu ai le upu i se isi, se isi aai, ma se isi aai, ma se isi aai, ona o lea e i ai lava ana tama ia, o Tuiko, a, ma le toatele o le aualii ia e laulau mai i le aposetolo i i, a, ia tai pei, e tai pei o Timoteo, a, ua le aualii lava ia lea na tele na feoai, a. O le isi mea malie lea e i ai i totonu o le tala lea, Pastor, o lea ua toe join mai ai ma, ma Ioane Mareko. A, lea la ka, lea la faasolosolo atu ai i ai ia le, ia le, ia le tala foi lea. Ae manatua o Ioane Mareko e le i manao ai le aposetolo. A lea ua nofo le aposetolo i totonu o le falepuipui. A, ia, a lea ua tusi mai lana tusi, o lea ua i ai ma Ioane Mareko i totonu i i. O le fesili la, o le a le taimi na, a, o le a le taimi na toe lelei ai le va lea? A, o le a le taimi na toe talia ai e le aposetolo Ioane Mareko, aua lea la tatou faasolosolo atu ai i le mataupu lea e fa. O lea toe mention mai e le aposetolo Ioane Mareko lea e i ai totonu i i mai i totonu o le falepuipui. A lea na teena i o i le i le galuega 13 ma le 14, o le galuega 13 lea na toe foi ai ia, ia Ioane Mareko e le i complete le malaga muamua. A, a pasi atu lava i Kuperu faasagasaga i luga i, i Minor Asia i le mea tau o Pafulia, ia o atu loa i ina give up ai loa toe foi mai na toe foi i Ierusalema. Ia ae faaauau lava le aposetolo ma Panapa. A, o atu loa i luga foi mai Antioka, o ifo i Lusa ma Teipe, tau ai ai i ina le aposetolo i maa toe foi mai ai toe toe o i o. A, e taunuu i Ierusalema ae o atu finau i Peretome, ia o loa lea i Ierusalema e ave le case lena i toeaiina, a, ia Peteru ma Ioane ma Iakopo. A, e o atu la, o la ua nofo le toeaina o Peteru i Malekali, omai loa lea ia Malekali, ae toe omai foi, ae toe sau foi Panapa ma toe aumai ia, a, ia le tagata lea o Ioane Mareko. A lea e faitau atu i i le, i le, i le tusi lea, fai mai e aiga ma Panapa. Ae, ae tago e faitau le faa-Peretania, fai mai o le cousin o Panapa. Amen. Ua tau faaaiga na fai e, a, e Panapa, ae fai atu i, i le aposetolo, e le manao ai. Leai, lea na give up i o, ke le manao ai. A. Amen. Ia, ke keva loa, ke keva loa Panapa ma, ma Ioane Mareko i Kuperu. Ia, ae piki mai loa i ina e le aposetolo Sila. I le malaga lona lua. A, pei o lea ua alu i ai, ona o le malie o le tala, lea ua mention mai ai Ioane Mareko i, atonu o lea o le a ma oo atu i ai. A o le manaia lava le foi lele tau faapupula atu foi lele le mea lea e tupu i i. A, aua o lea o le a faaiuga a le tusi ma faasolosolo mai i, lea ua toe mention mai i alofaaga ia e aumai. Alofaaga o le aposetolo lea mai ia Kolose. A o lea toe tau mai ai le tatou tama o Ioane Mareko i i. Amen. A, ia mea na lea ua, ia Pastor, o lena lea ua ou faamatala atu le vaega muamua lea, ae tatou te le i omai lea i lalo i le fuaiupu lea e 7 e tau i le 9. A, o sou manaoga uma lava ia o le aposetolo i le Ekalesia i Kolose. Kolose, ia outou finafinau i le tatalo. A, ia, o se aoaoga mo tatou i le augatupulaga lenei ua tatou i ai, o le tatou mea lea e tatau ona tatou faia. Ia tatou a, ia tatou finafinau i le tatalo. Tatalo mo ai? Tatalo mo le isi ou uso a kerisiano. A, tatalo mo isi o tatou uso. A, o le au faatuatua ma le tino o Keriso. A, aua le faapitoa lau tatalo faapea e tatalo na o oe. A, na tatalo mo na o lau faifeau ma lau ekalesia. Leai, tatalo mo le tino o Keriso. A, ina ia, ina ia faaavanoa mai se faitotoa o le, mo le upu a le Atua. A, tatou te molimau atu ai. A, o le mea lena e le manao ai le aposetolo ia Kolose. Ia, pei o se auga fesoasoani atu Pastor. Lea ua kufa atu ai i i fuaiupu lea e 2 ma le 6. A, lea ua uma foi le muamua. Ia, ka faasoasoa, toe tele ka fuaiupu i koe. Ia, ma le agaga faaaloalo. Amene. Ia, mo ai kulu vai taofia lia le. Le o le lusi, o le ua ku le lusi. O ua se e lau sa ua e koe kua le vai taofia lia. Ia, ia le Atua, faatalofa atu i le tatou aiga, ia i latou uma lava o lo o i luga o le tatou live stream, i luga o le tatou website, i luga o le tatou YouTube, ia aemaise foi o le tatou Facebook Live. Ia le Atua. Ia le Alii. Ae le i tuuina atu le avanoa le atunuu e faaauau le fuaiupu e 7 agai i lalo i le isi vaega lea la ta ese le manaia o le o le mea lea sa amata mai ai le folasaga a le aposetolo. Ae ina ua ou faitau atu i le i nai fuaiupu ia seia oo lava i lalo i le fuaiupu lea e 6, tusa matuai faataoto mai lava e le aposetolo le faavae o le o le loto e tatau ona i ai. A. Lea la e lapatai mai e le aposetolo ma aumai lana lana tusi ia Kolose, Kolose, e tatau ona malosi outou i le mea lea. E tatau ona faaauau le galuega i le mea lea. Le a le mea? Tatalo. A, tatalo. Ia matuai, a i ai se isi mea e tatau ona matuai malosi ai i Kolose, tatalo. A, e le gata la ina ia matuai malosi, a ia faaauau. Leaga e pei ona faasoa ia le tamai a le atinu, tusa o le ki atoa lea o le o le galuega ma le Ekalesia. Lea e function ai le aposetolo i totonu o le falepuipui. Amen. A. Ua iloa e Paulo, ua iloa e le aposetolo, le taua o le mea lea. Ia, pei lava ona e faasoa e le toe tau faailoina le pau lea o le mea na te avea i tatou i le mamalu o le Alii. A. Pau lea o le, o le mea e mafai ona latalata ai tatou loto i le finagalo o le Atua. O le a? O le tatalo. Lea la ua, ua toe faamanatu mai e le aposetolo ia Kolose i to, mai totonu o le falepuipui, Kolose, pau lava lea o le mea na ou fesootai ai i le Atua, ma ou augani ai i le Atua mo outou, o le tatalo. Mea lea, ia lelei tou amio. Finafinau i le tatalo. A. Ia o lau la na ia toe soso atu le atinu. O matua manaia o le faavae lea ua faataoto e le aposetolo i le faauma ai lana tusi i le Ekalesia. A. Ia e aoga foi mo tatou. Toe siaki po o le a le faavae le malosi ai tatou. A. Aemaise lava le Ekalesia Keriso. A. Aemaise lava le Ekalesia Keriso, ia o le fanau a le Atua. Ia aemaise foi o le ua e lava ia taumafai mo le Alii. A. Lea ua toe faamanatu mai e le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i le tusi a le Aposetolo, e leai lava se isi mea. A. Lona uiga e tatau ona malosi tatou i le tatalo. A. Faaauau. A i ai se isi mea e misi, aua ne i misi le mea lea. A. O le ki, o le faavae papa lea o so o se kerisiano, ia i ai se olaga tatalo, ia, ma le mea lea aua ne i misi. Pei e foliga mai foi le pasi, pei o le master key kama lea. A. Amene. O le tulaga lena, ina ia aua ne i, aua o le mea lea e sau i totonu o le upu a le Afioga a le Atua, ia tatou mataala. Amene. Aua e i ai le taimi, e malosi malosi lava le tatalo a tatou. E i ai lava le taimi e atu ua mou atu lava ua e le toe tatalo foi. A. A lea ua toe faamanatu mai e le Atua ma le Agaga o le Alii mo i tatou, aua ne i tatou faavaivai. Pei lava ona apoapoai mai o le aposetolo i le Ekalesia i Kolose, Kolose, ia finafinau i le tatalo. Amen. E faapea foi la e lelei le tatalo e leaga amio. O isi kerisiano ka faalogo i tatalo e se matautia o latou tatalo. A ka vaai mea la e ola ai matua le paleni ia. Ia. O fua ngā le wha mai e le upu o le aposetolo i ia lelei a outou amio. Laga o le Mataio e ono. Ia. O le warning a Iesu i le mea lea o le tatalo. Ia. I le mataupu e ono. Fai mai, pe a outou tatalo, aua ne i outou tautuu ia outou upu. Amene. A, pei o a foi lele o Farasaio, ua latou tatalo i totonu o sunako ma fetaulaiga ala. A. Amen. O ngā la fai mai o tagata ngā o tagata pepelo. A. Amen. O lona uiga o le tagata e gaugau ma pulu gaugau i le mea lea o le tatalo. E tatau foi la na lelei lana amio, se tagata amio lelei. Amene. A. Ia ona tali mai loa laia, tali faaaliali mai lea o le Atua. Amene. A. Aleluia. Manaia tele le tulaga lea Leatinuu. Tusa o le, o le aka atoa o le mea lea. Ka te, tatou te iloa lelei lava i le, i lalo o le faauuga a le Atua tatou te iloa lelei ai le tagata tatalo. E iloa i le a? E iloa i le amio. A, so se tagata e te vaai e amio atua, e lelei lana amio, o se tagata la e a, la i ai le mea e tau o le olaga tatalo. A, fai mai la ia o Paulo, Kolose, ia outou mataala i lea mea ma lea, ma le faafetai. O le manaia ia o le faa-Peretania le tino, leaga lea sa e, ae fai mai, be persistent and devoted to prayer, being alert, vaai, and focus in your prayer life with an attitude of thanksgiving. Vaevae lea i le, i le isi vaega lea o le augani a le aposetolo lea i le fuaiupu e 3, fai mai, at the same time, pray for us. Aisea, leaga la e tusi mai totonu o le falepuipui. E E le o tusi mai se au taeao loa. Ioe, e le o tusi mai lalo se koko po o lalo se fai. Ia, o se nofoaga foi lele lelei pei o mea ia tatou te nofo ai tatou. Amen. Aleluia. O la e, o la e i totonu o le falepuipui le aposetolo. E le o se nofoaga matagofie le nofoaga la e nofo ai le aposetolo. Aleluia. Ae vaai o la e nofo i nofoaga faapena, a o la e tatalo ai i ina. Amen. Amen. Pe a tusa la ma pe a tatou vaavaai i le manaia o le mea. Manaia ia o le vaega lea aumai. Pray at the same time, pray for us too, that God will open a door of opportunity to us for the word, to proclaim the mystery of Christ, for which I have been imprisoned, that I may take it clear and speak boldly and unfold the mystery in the way I should. O le avanoa lea ua maua e tatou, lea e matuai moomoo mai ai lava le aposetolo, po o le avanoa lea ua maua e le Ekalesia, o le saolotoga, lea e matuai moomoo mai ai lava le aposetolo, tatalo mai foi mo matou, se i matou o atu e a, e faa, e faaali lea, le upu lea ia Keriso sa lilo, ina ia mafai ona, mafai ona matou faatinoina i le tulaga e tatau ona, na matou talai atu ai le mea lilo lea. Pei o le vaega lena le atinuu, ina ia mafai ona, ona i ai le mataala i le tino o Keriso ma le fanau a le Atua i le tulaga lea. Amen. Finafinau tatalo. Nei lava se isi manaia o le, e se matautia o le mea lea ua faaiu ai le tusi a le Aposetolo. Ua oko mai a le Aposetolo le mea e tatau ona fai e e Kolose. Ia. So, a tatou tilotilo foi la, ia, ua le toe i ai se mea tau o se Kolose i lenei taimi. Amen. A o le fesili la, faafefea la tatou? Aleluia. O le a la le tatou mea la e fai? A o tatou foi o tagata o nuu ese. So, Amene. e tau la ona tatou aumaia le tusi lea a le Aposetolo Paulo lea na aumai ia Kolose, Amene. e aumai ia tatou i le Ekalesia a Keriso Amene. i le augatupulaga lea ua tatou i ai. Amen. O le a la le tatou mea e fai? Ia matuai o tatou tatalo a. A. Aleluia. Matuai o tatou tatalo a. Ia aemaise ia tagata pei o Paulo, tagata o la ia, la ia le, le pule. A. Ia. O la i ai le, le, le upu. Le upu, ma le faaupuga ma, a. Ia, a o le, o le, o le mea lea e tupu, ua leai se avanoa e sau ai e, e talai, a. Ua le toe mafai, a, ua le toe mafai ona, a. Ia, mai, mai le fuaiupu e fa, that I may make it clear and speak boldly and unfold the mystery in the way I should. Vai vaai lea i ai. Fai mai, ina ia ou faailoa atu ai, faapei ona tatau ona ou tautala atu ai, i le a? I le upu iā Keriso sa lilo. A, ese le manaia o le vaega lea. E faafefea ona tautala mai le aposetolo i upu na? Ia. E through letters. Ia. A. Amen. Ua matua alofa le puipui. Ia. A o le fesili na e faafefea ona ma tautala mai le aposetolo o Paulo iā Iesu ma, ma lea fai mai pe o se mea lilo. Faafefea la ona fetalai pe tautala mai le aposetolo i mea na? E, e sau la e momoli mai ana tusi ia. A. Ia. O au tusi o lea e i ai le agaga o le Atua. Aleluia. A. Amen. Aua e le i tonu o le upu a le Atua tusi. Wow. Glory, hallelujah. O le, e i ai le talitonuga a le atunuu, o taimi tatalo ia a le aposetolo lea e tusi ai tusi ia. E le i faapea na moemoe lava le aposetolo Te i te i luga tusi mai tusi ia. Tusa na i ai i lona manatu atoa, manatunatu i le Ekalesia, tuu atu atoa lona loto i le Atua ma lona agaga i le Atua, ona o lona alofa i le Ekalesia. Amen. Manatua lea sa avatu e le tatou polokalame i le amataga, e le i pai alofi vae o Paulo i totonu o le Ekalesia. E le i soli e alofi vae o Paulo eleele o Kolose. A o le tusi a tilotilo ai pe a o le tagata sa i ai i Aleluia. E si, o le ese, mea lea tatou te iloa ai le mataisau o le Atua. Vaai lea i le tapenaga a le Atua i tagata na tapena e le Atua latou te avea le feau i o i Kolose. Lea i ai uma lava ia le aualii ia o, o Epafara. Epafara, a. Ia le alii o Tuiko, Filemoni. Ia. Ese le matautia. Vai vai lea foi la koe sau i mo Ioane Mareko. O le manaia mai, conduct yourself with wisdom in your interactions with outsiders. Ia po le au non-believers a. Mai make the most of each opportunity, treating it as something precious. Let your speech at all times be gracious and pleasant, seasoned with salt, so that you will know how to answer each one who questions you. Mai i outou savavali ma le poto i e o i tuā, ma faaaogaina e outou aso o lenei olaga. Aleluia. Ia le aunoa a outou upu ma le alofa, ia faamai le masima, ia iloa e outou ona fai faatatau se tali i tagata e taitoatasi uma lava. Kia laga le mea lea, ko a mafai ia ona tatou faia le mea lea, pe a fai e tatou le mea lea o le tatalo, finau i le tatalo, a, malosi le tatalo. Ea, e mafai atu ai ona tatou tali i tagata e tusa ma le upu a le Atua. Ae a faapea na o le moemoe lava ae alu atu ae fesili mai le tagata i le flea market, e matua le ila ai lava lena tagata i lata molimau. E tele le mea o le, o le leai o se tali, ae toe oso ai le mea foi lea o le ika, a. Ia. A, ae manaia o le tatalo, o talitonu e o faatasi lava le tatalo ma le anapogi. Ia, ia le alii. E fesili mai la le tagata ia Taita, a la ia Taita le filemu o le Atua, a, ona la o lea sa ta tatalo, a, ia ona tatali filemu atu lea, a, Amen. Maua lea o le tali na te tali atu ai i tagata le talitonu po o tagata la i tua mai ma le Ekalesia i Kolose. Aleluia. Ia faapena foi tagata lea i tua e le o i totonu o le Ekalesia a Keriso i le taimi lenei tatou te i ai. Ia. Ama. Amen. Ia pei o soaʻuga ia. Viia le Atua. Maopoopo le atinuu i le vaega lea. Kau na malosi tatou i le mea lea. Ah. Ia. Faaauau. Ia. It's a daily thing. Ah. Ia, ia. It's not a monthly thing or a weekly thing. It's a daily thing. Ah. Pau lava lea o le mea ia. E tatou te oo i le mamalu o le Atua. Ah. Tatou te manumalo ai. Tatou te manumalo ai. Tatou te maua ai le avanoa tatou te molimau ai. E le faamaina ai foi la tatou. Amen. Taimi tatou te molimau ai, pei ona e saunoa le atinuu. Ah. Ua leai se olaga tatalo o tatou ma se olaga anapogi e faapena ona faamaina le talalelei, faamaina ai tatou i luma o tagata. Ia o le a le upu la tatou tali atu ai, leaga o le, o le, o le, o le isi, pe a faalautele le tulaga lea i le tatalo, o le faitau le upu a le Atua. Ma e talanoa i le upu a le Atua, e talanoa mai foi la le Atua ia te oe, ia te i tatou uma lava. Finafinau le tatalo. Manatua foi Pastor a, e i ai ia, ia, ia vaega foi e tatou te talanoa atu ai i le Atua. A, ia, o le, o le vaega muamua ka o le tatalo. A, Ia le alii. Tatou te communicate ai i le Atua. Lua, ia o lana upu. A, Amen. Tasi lea auala tatou fesootai ai ma le Atua e ala i le faitauina o lana upu. Tolu, ia, mo mea o faaaliga ma miki, vision. Ia. A, tasi lena auala e tatou te e fesoosootai ai ma le Atua, pe communicate ai i le Atua. A, Amen. E ala lea i miki ma faaaliga. A. Aleluia. Pei o, tai pei o le mea lea e te saunoa ai, ae pei lava la o le tama lea. A, pei o le, Amen. o le pei o se master key le tama lea. A, o le tatalo. A, ia o le a ta oo mai loa la i lalo i le fuaiupu la e 7. A, ia. Agai fuaiupu e 9. A. Ia. Ia. Ia ta faitau ia, Pastor, faitau atu le Samoa, a. Ia. Faitau le faa-Peretania. O mea uma lava o ia te au e faailoa atu ia te outou e Tuiko, o le usu pele ia ma le auauna faamaoni, ma le na au, ma le na ma auauna faatasi i le Alii, ua ou auina atu o ia ia te outou, ona o lenei lava mea, ina ia iloa e ia o mea o ia te outou, ma ia faamafanafana atu e ia i o outou loto. La te o ma Onesemo, o le uso faamaoni lea ma le pele o lo outou foi ia, la te faailoa atu ia te outou o mea uma o faia i inei. Ia, lea la, a, lea la ua mention mai i le tagata lea e igoa ia Tuiko, ia ma Onesemo. Fai mai ai aposetolo i le fasi faitau lea, fai mai ea, o le uso faamaoni, o le uso faamaoni lea ma le pele, o lo outou foi ia. Amene. A toe refresh fasi faitau lea, o le uso faamaoni, ia o le tou uso, o le tagata outou, o le Kolose. Aleluia. E le o se tama a matou, o le tamaiti o tou nuu. O le tamaiti o tou nuu o le Kolose. Amene. A lea fai mai a, mai o le auauna faamaoni. E oo foi la i le tagata lea e sau ma le tusi. O le tagata lea pito sili na faaaogaina lona olaga ma lona soifua e le aposetolo o ia lea na te feaveaia tusi. Aisea? Leaga e le alu ma faitau tusi. Aleluia. Te le alu ma tago sasae tusi e faitau. O le auauna faamaoni. Matuai trust e le aposetolo le tagata lea e igoa ia Tuiko. Ua matuai faamoemoeina e le aposetolo ia le tagata lea e igoa ia Tuiko. Aleluia. E le tuua e le aposetolo le, i se isi tagata le mea lea tau o le tusi pe a ave i fea ma fea ma fea ma fea. O lana numera tasi lava le tagata lea. Aisea le mea e ala ai numera tasi? Leaga e faamaoni. Ia. E le pei o le au ave tusi foi e e o a ia saei faitau faitau ma toe faatei. Toe pa toe Sanpepa. Kelu. Le kou vaai e. Ia lea toe ta'u mai ai ma le tagata lea. A, o Onesemo. A, o le tamaiti o le tou nuu Kolose. Aleluia. Lea ua alu atu i i, lea ua, lea ua suia lona olaga. A, lea ua, ua, ua kama lelei, ua faamaoni, ua le toe gaoi. Aleluia. A, aua o le kama lea, ia, o lea fai mai Paulo i le tusi lea e omai ma le aualii, afai e i ai se mea ua, ua toesea ona e Onesemo, ia tua e ngā lau account whakaria au ma koe totogi atu. A lea na sola i o i i Italia, i Roma, e le o taua mai e le Afioga Paia a le Atua pe faapefea ona toe falepuipui i o. A, na mafua ai na fetaui ma le ma Paulo i le falepuipui, e le iloa pe na alu atu foi toe sitila ai i o. E le uma lava le olaga gaoi o lenei tagata o Onesemo. A, ae faafetai i auala na tapena e le Atua, o lona gaoi lea na gaoi ai i Roma, lea na faaolaina i totonu o le falepuipui i le aposetolo. A, lea la ua toe faafoi lelei mai e le aposetolo i lona matai. A, a tilotilo la i le tusi i le amataga o le tusi, pei e tu mai lou mafaufau, a, ua manatua lea aumai e faitau i le Ekalesia i Kolose, a o Kolose o lea e i Filemoni. A, a tilotilo la i le amataga mai o le tusi, o outou alii, a, fai faalelei tou pologa. A, aua le faapologa, fai faalelei, a, treat faalelei tou pologa. Leaga e i ai foi le tou alii, o le tou alii la e le i lalo nei, e i le lagi le tou alii. Aleluia. A, ia outou matatau la i le tou alii. O outou ia alii faalelalolagi. Ia outou matatau i le tou alii, leaga o le tou alii o le e paia. E le nofo i lalo nei. E afio i le lagi le tou alii. A, o le alii o alii, o le alii na e gata ai alii uma, e leai se isi alii i tua atu. A. Ia. O le alii o tagata uma. A. Ioe. O le alii o alii, o le tupu o tupu, o le Atua o atua. Amene. Praise God. Ia, lea la ua, a, lea fai mai, la te o ma Onesemo o le uso faamaoni lea ma le pele, a, vai lea ua ka'u pele o Onesemo, a, o lo outou foi ia la te faailoa atu ia te ou o mea uma o faia i inei, vai le faiga o le tusi. E ka'u atu e le aualii ngā mea lea tutupu i inei i Roma. A, Amene. E kau uma atu lava e Tuito ma, a, ma Onesemo ia outou Kolose mea lea e tupu i inei i le falepuipui. A, i inei i le mea nei matou te pologa ai ma matou nonofo ai. Hallelujah. A, sorry. Praise the Lord. O le manaia o le mea lea Latino, e le i tuumutuina, a, ma tusitusia lelei i lalo le tulaga lea. Tuu i le lima o Tuiku, momoli oe i le Ekalesia, ma e alu e faamatala i o i le Ekalesia. Le i faatasi ma Onesemo, mea le, a, molimau i o ia Kolose, le mea le tatou te a. Le fai le puipui. Le fai i Roma. That's Glory, hallelujah. Ia, faasolosolo mai loa lea i lalo o le, a, ia, o le 10, a, oi leai la, tusa o lea na ou fai atu e faagata i le 9, a, lea fai mai, e la te faailoa atu ia te outou mea uma o faia i inei. Ia, faipule 7 i le 9, lea na ou fai atu ai, o lea e faamatala mai e le aposetolo le aualii ia. A, a o le fuaiupu la e 10 agai i le fuaiupu e 18, lea la ua aumai ai loma alofaaga o le aposetolo i i Tusi Mulimuli. Sa afiafiga o le toeaina. A. Amene. Ia, po o le a sau fesoasoani i le 7 ma le 8 ma le 9. Manaia ia, ou te fiafia e faitau faa-Peretania le atunuu. Ia, ia. Ona o lea foi tatou te fesoasoani foi i tupulaga talavou. A o le manaia ia o le mea lea ua uma ona e faamatala i le tusa o le, o le mea lea ua toe faamanatu e le aposetolo ia Kolose, Kolose, e le o se tama a matou, tama lea o le tama a outou. E ui lava la i le le fiafia o Filemoni ma le aualii ia i le mea a le Alii lea na fai, ia a o tama lelei. Ua salamo le toeaina o Onesemo. Aleluia. O le mea lea, ia o se uso pele foi ia matou, ia a o lo outou foi. O le tou uso. O le tou uso. Komiti o tou nuu. Amen. Mafai la ona ou amata atu i le 8 ma le 9 a? Ia, ia. Mai, I have sent him to you for this very purpose. E mafuaaga. A. That you may know how we are doing and that he may encourage your hearts. Mai vaai. E, e iloa lelei e, e le aualii ia, mea ia matou te faia, ma latou faamalosi atu ai i outou loto. A. Glory. Hallelujah. Mai loa la i fuaiupu e 9, mai, and with him, lea la talanoa le tagata lea o Onesemo, a, our faithful and beloved brother. A, manatua lea na matuai fai atu uliga a le alii lea ma si tama o Filemoni, ona o le, ou te le iloa po o le a le mea a le alii lea na fai si tama o Filemoni ua, a. Te le iloa po o le a le mea na sola mai ai. Le po o le a le mea lea na fai ni lapiki a le alii lea. Ae vaai ai lea ua aumai i le fuaiupu lea e 9 o le Tusi a Kolose, sole, o le matua tama lelei lava, tama aloa Onesemo. Mea lea e ese le taua o le mea lea, e leai se tagata soifua na faia e le Atua e leai sona aoga. Po o le a foi lava lou faaletonu na i ai ma le tatou faaletonu na i ai, so o se taimi lava e tatou te faamaoni ai loa i le Atua, e feluaina e le Atua i tatou. Mea foi la na aga ma ofa le lalolagi i le vaai mai ua faaaoga i le suiga lea ua tatou i ai. A. E maofa ai tagata. E matuai le talitonu tagata i le olaga na tatou i ai, pe a oo le taimi e liliu ai e le Atua le tagata. Pastor, o la me kala o e saunoa i le mea lea, maia ia, a. Tusa ka pei ia o upu foi e a le aposetolo Paulo ia Korinito, a, fai mai o le ua ia Keriso o le tagata fou ia. Amen. O le, o le sau lea ua, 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 ua foi mai ma toe faafoi mai le tagata lea o Onesemo, o le tagata ua salamo, a, ua salamo ua le toe gaoi, le toe amio leaga, le toe oso ma ni mea a ni tagata. A, a o le a le mea lea ua, lea ua, lea ua, lea ua, lea ua foi mai ma le, ua salamo. A, a o le fesili la, o fea mea na salamo ai? Hallelujah. E salamo mai i tagata lea e tusia mai le tusi lea i totonu o le falepuipui. E le, e le teitei oo i le falepuipui. Ua leaga e i ai upu faapena a le aposetolo lea e fai mai i totonu o le tusi lea na aumai ia Filemoni. Amen. E le iloa po o le mea lea na, na, na ala ai na, na ala ai ona alu atu i se taimi kiki faapea i totonu o le falepuipui, ina ia, ina ia faaolaina la. Ia. A. Amen. Ua e vaai lea ua foi mai ua na alu o tama leaga ae foi mai ua tama lelei. Amen. Uiga o le tagata ua salamo. Ia. A. Amen. Manaia ia o le mea lea le tino. Ua. So ifo i la tatou te iloa ai, ma se foi lau faafofoga mai i le aiga pele o le Atua. Glory, hallelujah. Tatou uma, a. Tatou uma. Tatou uma. So o le manaia o le mea, o le aka lea mai i. So there is a mark place for each and every one of us. A, ua i ai lava le, le taimi ua uma ona atofa e le Atua i lea tagata ma lea tagata ma lea tagata ma lea tagata. Mea foi la lea, aua tatou te fiu e fai le talaiga. Aua tatou te faavaivai i le molimau. Aua tatou te faavaivai i le tatalo. A, aua tatou te faavaivai i le amio lelei. Aisea? Leaga loa ua i ai lava le taimi ua uma ona faatulaga e le Atua i lea tagata ma, aua foi la tatou te faia le maso le mea. Ia. A. Ia. E pei foi o Paulo. E pei foi o le Aposetolo. Ua i ai lava le taimi ua uma ona tupoina e le Atua i lea tagata ma lea tagata. O ai lava ituaiga tagata faigata i fea? E le faigata i luma o le Atua. There is a appointed time for each and every one of us. Ia, a foi maua, le mau lava vale ma le, ma le lalolagi sa i ai. Ia, a ua i ai lava le taimi ua uma ona faatulaga mai e le Atua. Ia, e maki tama lelei. Lea foi la ua outou silasila mai, afai foi e i ai nisi e na te silafia le susuga i le toeaina. Ia, o le mataisau lena o le Atua, a. Tai pei lava la le mea lea na tupu i le tama lea o Senu, a. Amene. A lea na alu atu i falepuipui pei ona e saunoa le tino. Faaolaina mai, faaolaina moi, salamo moi ai loa i totonu i i. Ona o le, le isi lea mea, a. E ala ona tuai na fesoasoani atu le Atua ia te oe, o se sese ia o le nofoaga na e te fiafia e te alu i ai. A. Yeah, but it's all part of the process. A. O vaega uma lava o le process a le Atua. Ia e le faapena ona e tatalogo lava ma se fau ma tuutuulaau atu foi le polokalame. Ia ne i te i ua tuai sau faaiuga ma sau filifiliga. Ia, ona afaina lea o tatou pe a oo mai le valaau a le Atua. A o le manaia pei o le mea lena ua ou toe fia pai atu ai le atino. O le malie ia o le tagata lea o Semo. E mai la ia o le faaumaga o le faaupuga e iva, a. He is our faithful and beloved brother who is one of you. A. They will let you know everything about the situation here in Rome. Mai vaai lea ia. Sau ka malo ma le talaiga. Sau ka malo ma le molimau e alu e ave i totonu o le o Kolose. A. The second time lea ua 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 kusa lea ua uma a tilotilo i ai. Kusa lea ua uma Epafara. Ma ko Epafara la i. A o le second time lea. O ai le tagata lea ua sau ma le tala lelei? O le poga. O le Semo. O le pologa. Ia, a o le Kolose a. Ia. See? Ua ese manaia o le mea lea, Pastor. Amen. La ua uma le isi Kolose la i o, a la ua toe sau ma le isi Kolose. O le a le mea lea sau e aumai i luga o lona nuu, faamatala mai mea uma la e tupu i Roma. Ia. A, e toe aumai i totonu o le Ekalesia i Kolose. Amene. Wow. Kasi foi lea mea manaia, a. Se faataitaiga foi lea mo tatou. Tau ona tatou toe ave le talalelei i totonu o tatou aiga mo tatou Nuu. afioaga ma alaalafaga foi sa tatou tuputupu ma tatou feola mai ai. Pe a ua faamanuia mai foi le Alii ia i tatou ma agalelei mai foi e ala i le faaolataga, tau lava la tatou toe o e toe ave le molimau. A o le ki ia lea. Ia. O le tatou tatalo. A. E, o le ki lea ua a e le fealuai ma le ki, ia le ke alu atu lava la e faatali mai oe matai o le nuu. Ae alu ma le ki, ke alu atu e faaulufale oe i le nuu ma talia lau savali. A. Ia, e a, ka solu a. Ia. Ia, tuuina atu i lau susuga. E la le mea manaia alii. A, fia kau atu pe mea lea ua faamatala muamua. Amene. Lea la ua momoli mai loa la alofaaga o le fuaiupu e 10 agai i le fuaiupu 18, a lea o le a taumafai e auauai atu foi lele ina ia faafaigofie ona tatou malamalama uma i alofaaga ia. Ia, ia le alii. O le fuaiupu la e 10, la e fai mai, o lo o alofa atu ia te outou o Aritako, o le ua ma faatasi maʻu i le falepuipui, atoa ma Mareko, vaai, lua, o lea foi totonu o le falepuipui, a, o le aiga ia o Panapa. Vaai lea ua i ai Mareko i i le falepuipui. A, a lea na le manao ai le aposetolo i o i le galuega 13. Aleluia. A, ma le 14, na ua sauni na o manao na o le aposetolo e toe sau malaga lona lua. A, Amen. Ina uma na fai le finauga i o i Antioka, a, i le Peritomi, na mafua ai ona o ia le aposetolo ma Panapa e ave i toeaiina i Ierusalema. O le foaiga atu la i Ierusalema ua maua le tali o le finauga i le Peritomi, ae toe o atu foi ma toe avatu ia le tagata lea o Ioane Mareko. Amen. A lea fai mai i e aiga mai ma Panapa, ae faitau le faa-Peretania, e cousin le aualii ia. A, o lea la ua manao loa le aposetolo e alu malaga lona lua, fai atu loa ia Panapa ia Paulo, e manao e toe o ma Ioane Mareko, ae musu loa la ia le aposetolo i ina. Aleluia. A, o ina la lea na i ai le feteenaiga. A, ia kekeva mai loa Panapa ma le tagata lea Ioane Mareko i lalo i Kuperu. A, aua o Kuperu a faitau ai, pei o i ina lea na fagagau ai le aualii ia. Aleluia. Amen. Ia ae filifili loa e le aposetolo Sila. Sila lea na o atu e avatu le tusi i toeaiina e lau i o i Antioka, e faamaonia ai le mea lea e finau ai le Peritomi. A, Amen. Pau lava le mea lea manao ai toeaiina e fai e faasa le mo le amio leaga ma mea o manu foi ia e kikina, a, ma le koko, ma le faitaaga. Ia. O mea na, a, o lea na avatu le tusi, a. A lea ua oso mai i le tusi lea, a, matua le tusi lea mai totonu o le falepuipui. A, a o le taimi o le malaga lona lua lea na musu ai le aposetolo o Paulo ia Ioane Mareko. A, Amen. E manatua la, o le taimi lea ua i ai le aposetolo i Roma, o le taimi lena lea na aumai ai faapagota le malaga lona fa. Lea fai mai tagata o le malaga lona fa. A, Ia. Malaga lona fa lena lea na aumai ai, aumai loa aumai i Roma. Ia o i ina lea na uma ai le ola o le aposetolo. A o le taimi lea, o lea e soifua le aposetolo. A lea ua fai mai i, fai mai a, Aleluia. O lo o alofa atu ia te outou o Aritako, o le ua ma faatasi ma au i le falepuipui, atoa ma Mareko, o le aiga ia o Panapa, po o le cousin o Panapa. A. Amen. Fai mai loa laia, ua poloaiina outou ia te ia, a alu atu o ia ia te outou, ia outou talia o ia. Ua e faiga o le tusi. A. A alu lea i fea? Pe a sau la i Kolose. A. Ia Mareko lea. A. Fai mai loa laia o le fuaiupu 11, o lo o alofa atu foi o Iesu, o le ua igoa iā Iuso, oi le au peritomeina i latou, na o i latou lava na galulue faatasi ma au i le Malo o le Atua, na fai foi i latou ma faamataloloto mai ia te au. O tagata ia e toatolu, o Aritako, o Iesu, a, ma Mareko, o tagata Iutaia. A, pau lava ia o tagata Iutaia lea i totonu i i. A, totonu i fea? Lea i totonu o le falepuipui ma le aposetolo. A, po o tagata ia lea, po lea iu, tagata ia ua peritomeina i le pau. A, lea mention mai i e le aposetolo i lana tusi lea e aumai ia Kolose. A, o Aritako, o Mareko, ia ma le tagata la lea e igoa ia Iesu, a, po o i ai le isi ona tauga o lona igoa. Ia, a, lea la e faamanino lelei mai e le aposetolo, fai mai, o i latou i le au peritomeina i latou, a, o lona uiga o tagata Iutaia, po o tagata Iutaia e peritomeina. A o tagata o nuu ese, e le aoao atu i ai e le aposetolo le talalelei o le Malo o Iesu, e le peritomeina i le pau. Aleluia. Tasi lea mea na matuai itagia ai le aposetolo o Paulo i o na ua foi atu malaga lona tolu, pue saisai, a, fai faamasinoga i ina, aumai loa i luga. A, mafua mai ea? Mafua mai la le feitai i le mea lea. Fai mai ua talai e Paulo le mea lea, aua ne i usiusitai i Tulafono a Mose, aua ne i peritomeina a outou fanau. A, o lona uiga, o tagata o nuu ese, o tatou, tulou lenei afiafi, o tatou e le o le pau e peritome, e peritome o tatou loto. A, a o le peritome lava ia le pau se i tulou, ia o le faailoga na i le va o Isaraelu ma lo latou Atua o Ieova. Amene. A, o le faailoga e faavavau, e fai lava le peritome i le pau. A, aisea? Leaga o Isaraelu o le nuu na fai feagaiga ma le Atua. O le peritome la e le pau, o le aka na po o le sign na o le latou, o le covenant, between Israelites and Jehovah God, le latou Atua. A, lea la matua manino le faamatalaga mai e foi lea e le aposetolo o i o tagata ia e toatolu. A, fai mai loa le fuaiupu e 12, o lo o alolofa atu ia outou o Epafara, tasi la lea Kolose. A, fea o i ai? Lea foi i le falepuipui. A, fai mai loa lea o le aposetolo, o lo outou lava, o lo outou lava ia, o lona uiga, o le Kolose foi, o le tagata outou. A, o Epafara. A, i a foi, i le vaega mulimuli lea o le tusi, po o alofaaga ia o le aposetolo, lea ua mention uma mai tagata lea lea latou te faatasi i o, lea aumai la i totonu o le tusi lea le aumai ia Kolose. A, fai mai, o lo outou lava o ia, o le auauna a Keriso, o lo o finafinau e le aunoa i le tatalo mo outou, ina ia outou tutumau, ua atoatoa ona lelei ma ua mautinoa le finagalo uma lava o le Atua. Vaivai le mea tagata lea e fai o le falepuipui, o la e tatalo mo lona nuu. A. Hallelujah. O le a se aoaoga mo tatou? A. Amen. Tatou tatalo mo tatou aiga, tatou tatalo mo le tatou Malo. Hallelujah. A. Tatou tatalo mo tagata e le i faaolaina. A. Tatou tatou aiga. So o se isi e tatau ona tatalo i ai, tatou tatalo foi mo si o tatou Malo. A. Pei o le aka na ia tatou finafinau foi lea. A. Amen. Ina ia ma faaolaina ia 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 o tatou tagata. A. Fai mai loa laia o le fuaiupu 13, Auā o lau mau ia te ia ua tele lava lona maelega mo outou atoa ma i latou oi Laotikaia ma i latou oi Iarapoli. A. Amen. Ia vaai lea foi ua toe tau mai i Laotikaia. Amen. A. Hallelujah. O le Ekalesia le le fai mai ia, e le vevela e le maalili ae faaleogalua. A. Tusa pei o le foliga lea o le Ekalesia lea i Kolose i lau au vaai, ua ala ai ona mention mai e le Aposetolo Paulo le ia ia Laotikaia i i. O lona uiga o le o le faamalosi a le Aposetolo ma le vaai foi lele faaleagaga a le Aposetolo, o le tuaiga Ekalesia lea lea i ai le Ekalesia lea i Kolose. A, o le Ekalesia foi lele e lukewarm, a, le vevela, le maalili ae faaleogalua. A, lea la ua toe tau mai, lea la matuai finafinau lava lea tagata e tatalo. A, o le tagata tatalo. Ua e vaai, e falepuipui ae toaga e tatalo mo lona nuu, mo Kolose. A, ia e faafefea tatou? Ia, a le ai lava ma le moe, a. Praise the Lord. Ia, Fuaiupu 14, o lo o alofa atu ia te outou o Luka le fomai pele atoa ma Tema. Ua e vaai la, lea e i ai foi ma Luka. A, o Luka lea na tusia lana tusi, lea e i ai lana tusi i totonu o le Talalelei. A, o Luka lea lea na tusia le tusi uma le tusi a galuega. A, vaai lea e mulimuli ia e le aposetolo, ia Luka lea. Hallelujah. A, a lea foi e mention mai i e le aposetolo. Fai mai ia, alai oa. A, ea. Ua ou alofa atu i le au uso i Laotikaia, a, o Numefa foi atoa ma le Ekalesia uma, ona faitau e outou o lenei tusi ia faitauina foi e Ekalesia i Laotikai, e outou faitau foi le tusi mai Laotikaia. A, faaiupuga e 16, ia basta. O le a tuu atu pea i sau fesoasoani ia e ta te le i o i faaiupu mulimuli ia e lua. A. Ia, ok. Ia le alii. Faauma ai loa laia o ta tusi lea ua Sa Praise the sosolo i Lord. luma. Ah. O le manaia o le mea lea le tino. O le matuai faamaioio mai a le aposetolo le taua o le aualii ia e toatolu. Ah, e le teitei foi la tuu mai e le aposetolo i mautolu, o le, o le le i oo ia Epafara, ah. La foi momoli mai alofaaga o Epafara i le I le latou. I le latou. Sorry, tafia, ah, tafia Falealilifua tuaoi lele. Ia, manaia ia le fai o se tala a se isi ua, ua faatagata o tauaina ona o le talalelei, ah. Amen. Ia e le fai atu saka tala le uiga o la tala foi lele. O le tagata le i totonu o le falepuipui, a o lea ua aumai ana alofaaga e ave i o le latou nuu. O a mai la oe kerisiano i lenei afiafi. O a mai lau sauniga i lenei Hallelujah. afiafi. Glory. Ia, o le tuutulaau lava ia polokalame ina ia tatou mataala, ma ia tatou tutumau i aoaoga a Iesu Keriso. Ia, pei foi la ona i ai le faaiuga o le tatou tusi lea Kolose i lona mataupu e 4. Ia, lea ua faapuupuu atu, ia finafinau i le tatalo, o le ki lea ma le faavae mautū lea o tatou o le fanau a le Atua i le tatou auaunaga ma le tatou savaliga ma mea uma lava o lo o tatou tautuaina ai le talalelei. Glory. Le Hallelujah. talalelei o le Malo o le Atua. E i ai le manaia tele o le mea la lea ou te fia faasoa atu ai le atino. Tai pei la o tagata ia ua uma ona e aumaia. Matuai tuu lelei lava e Paulo i lalo o lana tusi, le aualii ia, ia, sau loa ma latou igoa, e iloa ai e Kolose. Toe lelei ai o tama la o tama a tatou. O la e tatalo mo tatou si o tatou uso e Pafala. Sau ai foi ma le uso ia Ioane Mareko, a? Ioe. Aua o le galuega 13 fuaiupu e 5, na e maua ai le taimi na lea. Na foi ai. Na foi ai. Ia o le feiloaiga mulimuli lava lena. Ia e manatua lea pei ona e saunoa lea na i ai le taimi lea na, a? O le manaia la o le mea, uso i tatou te iloa ai, tole e le i o polokalame a le Atua, a? Amene. Ma ua kekeva le aualii ia. Ioe, uso o le view a tatou, a se ua faavaivai. E, ua misa, ua misa faifeau. Misi, a o i tatou te iloa ai, tusa o le misi, o tusa pei o toe foi foi lele ona o le manao o le aposetolo e le toe manao ai ona o le malaga muamua. A lea na i ai lava isi tiute ma isi mea o le talalelei na faaaoga ai taimi na o ifo ai i Ierusalema, a. Amene. Lea la ua toe iu mai lava, toe end up mai ia Paulo i totonu o le falepuipui. E po o le faalelei ai, ia. A, e iloa pe na ave se inu a le toeaina. E pe na fai se oo a Ioane Mareko ia Paulo i le taimi na feiloai ai i totonu o le falepuipui. Manaia o le mea lea, a, aua o tau foi au faifekau, se uma ta o e aumai le tusi. Ia. E faamaonia ai le mea lea, ma ta iloa ai, a, e le uiga moni ia o le mea, ma le mea na lelei ai le aualii ia. A, na tusi atu le aposetolo foi lele ia Timoteo, a, i le aai o Teroa, a, a o le taimi, o le tusi mulimuli a le aposetolo ia maliu loa, a. Amen. Na poloai atu ai la Paulo ia Timoteo, ia ua omai ma aumai ia Ioane Mareko e aoga ia te au i galuega. Ia. Ia o le tusi mulimuli lava lena a le aposetolo maliu loa. Aleluia. A lea mention mai i, tusa lea mention mai i la ua i o le falepuipui, a o le mea lea ou te manao foi le se i uma ta o i ai. Ia. O le taimi na valaau ai e alu atu i o. Ia. A, Ia. ona alu atu loa la ia i o, ae le i faia mai le tusi lea ia Kolose. Amene. O le uiga e foliga mai, na muamua valaau atu ia le aposetolo ia Timoteo e sau ma aumai ia Ioane Mareko, a o la e i o le falepuipui. A, ae le i faia mai le tusi lea lea na aumai aua lea la ua mention mai e i o la e i o. Amene. A. E o le malie lena o le tusi ua faapea, soli, a, sa faapea foi ia le au aposetolo i aso ia. E sao lelei lau saunoaga. Tatou te le iloa, o mea e leaga i le tatou vaai, ae tatou te le iloa e faaaoga e le Atua mea na Ia. mo lona finagalo. Amene. A. Faapea tatou ia ai leaga, ae le iloa leai. O auala na lea ua tapena e le Atua e o atu ai faapea toe omai i i. Viia le Atua, pei o le tulaga lena, pei e faaataata lafoga foi lele. Imagine, le taimi na toe feiloai ai le tino. Ia. Aua manatua lea na matua faalii lava Paulo i. Le iloa pe nisi pe a. A lea foi na finau atu foi i ia Panapa ia ona o, a, o lona cousin. O lona tino ma o lona toto, ae le i, e le o le finagalo lena o le aposetolo. A lea ua manaia atu, sole o lea ua faaiu mai le tusi a le aposetolo, sole, o lea e tafafao mai ma le. A o lea ua tau sao mai le aposetolo, o le aiga o Panapa. Ae le o taua mai i le tusi o Galuega lea na tusi e Luka lea. Aua o Luka na tusia le tusi o A foi la Galuega. na fai atu lea e sau ai ma le, ma le fomai lea o Luka A le, manatua le tusi lea na tusi e Paulo. Le tusi lea na tusi ai lona lima e toeaina. A. Matautia, a. Tama o Aritako, ia, o Ioane Mareko. Ia, ma le tama lea o Iesu po o Luso, a. Tusa o i lea na matuai highlight, a. Tusa matuai highlight mai lava e Paulo. Tusa o le aualii ia, lea na fai ma, ma avefeau, a. Tusa o le aualii ia, lea ua omai e toe aumai le, le talalelei. Ia atoa ai ma alofaaga faatasi o Epafara lea ua aumai uma lava i i. Ia vaai lea e mention mai ai ma Luka ma. Laulau mai e le toeaina, a gauō la i o. Pei o le mea na ua lele e faaataata lafoga, ia, aua e pei foi lava o tatou i le tino a. A faapea nei na i ai se mea na ta feeseeseai ai, ma ta valavala ai i ni tausaga e fia a, ae te i ua ta toe feiloai ona o le finagalo o le Atua. O le a la le mea e fai? E na o le fusifusi lava. Kaukau uma a. Ioe, e le, a o le uiga o lau tala, po o le a ni gaioiga ma ni mea na fai, ia aua e a faapea nei ua leva ona ta eseese ma ta valavala foi i ni mea na ta feeseeseai ai ona o le galuega a le Alii, ae te i ua ta toe feiloai i se isi mea ona o le galuega, te i ua ta feiloai foi i o le falepuipui. Lona uiga e ta te fetagisi ma ta. Ta feiloai na ona ua ta falepuipui i le igoa o Iesu. Aleluia. Ae le faapea o le a ta feiloai ua ta aia tupe o le lotu. Amene. Ia, pei o se au masoso atu le atunuu, ia ona o le ta taimi. Ia, ae toe tuku i lau susuga i nai fuaiupu na e totoe o le ta polokalame. Ia le Atua. Ia, nai fuaiupu ia e lua ma le mau lea ou te manao e aumai foi lele e prove ai le mea lea. Ia. Le mea lea ua mention mai e le Aposetolo Mareko i o. Aleluia. Fai mai, fai atu foi ia Akeripa, tasi la lea tagata lea i totonu o le tusi a Filemoni. Ia. Pei ia o Akeripa, pei ia o le atalii o Filemoni. Ia, o le atalii. O le atalii o Filemoni, ia, tagata lea e ia Akeripa. Ia. Mea la lea e fai atu ai foi lele, lea na aumai faatasi ai le tusi lea ia Kolose ma le tusi lea na ave i le tagata lea o Filemoni ona o lana auauna lea ua aumai lea ua tama lelei, lea ua aumai lea ua salamo. Ia. Fai mai, fai atu foi ia Akeripa ia oe i le faiva na tuuina atu ia te oe i le Alii, ina ia e faaiuina. Manaia ia upu, a, faamanatu atu ia, ia Akeripa, a, ia le faiva lea, ia, ina ia faaiu, a, e iu lelei le faiva. O le alofa atu lenei o a'u o Paulo i lo'u lava lima. Ua e leaga tusi a le toeaina le tusi lea, a, fai mai, ia outou manatua mai lo'u noanoataga. Amene. Ua e vaai i le mea lea e manao ai, a, manatua mai lea i le a? I le tatalo. A, manatua Paulo, manatua ia le aposetolo i le mea la e loka i totonu o le falepuipua, ia manatua la i le tatou tatalo. A, pei o le mea lea na aumai ai lava ia manaoga o le aposetolo i fuaiupu lea e lua i le fuaiupu e ono. A, tatalo, finafinau, tatalo. A, mea la lea lea, fai mai loa lea, ia ia te outou le alofa tunoa. Amene. Uma le tusi. Vaai lea i le manaia. Pastor, ou te manao ta te o i le tusi lea, e faamaonia ai le, ia le, i le taimi lea na sau ai ia Mareko i, a. Ia Paulo, a. Ia, e maua la i le 2 Timoteo faamolemole. Ia. E iloa po o le tamau mulimuli lena, ia faauma loa le, ua e maua, Pastor. Ia, 2 Timoteo. Ia, mataupu e 4. Ia, Ia, e i ai la le fuaiupu e i ai pei o le ua galo ia fuaiupu. A o le mataupu e fa. Na e, na e, na e fai mai ai le aposetolo ia, ia foi lele ia Timoteo, a, ia omai la ma, ma le tama na, a, e aoga ia te au i le galuega. Mao le mea lea ou te suea i i. Praise the Lord. Ia, fia manao e faauma vave alii a le alii maua Timoteo. Praise God. O e maua pasi. O le mataupu e fa. A. Oi ia lea lea. O mataupu la e fa. O le 2 Timoteo mataupu e fa fa. Ia. Ia. Ia la. Praise Mai o o o e wha e Facebook on sorry wha i o le o i o wha whaipu i o e Oh, ia. O le fuaiupu la e e foi 11 a ia e e lelei lava ona ta faitau mai luga po o le fuaiupu a fuaiupu e 9 a o na e maua le fuaiupu e 11 o le lua le Timoteo mataupu e 4 matua le tusi mulimuli lava lea a le aposetolo a ia ta faitau la i ai pasta faamolemole. Ia e taumafai ona sau ia te au ia vave lava, auā ua tuulafoaiina au e Tema, ina ua manao ia i lenei olaga, ua alu foi i Tesalonia, o Kerese ua alu ia i Kalatia, o Tito ua alu ia i Talamatia, na o Luka o lo o ia te au. Ia oulua o mai ma Mareko, auā e aoga ia ia te au i le galuega. Ua ou auina atu Tuiko i Efeso. O i la, o, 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 le mea lea, o lea o fea, o Teroa, a, o Teroa lea, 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 lea i ai ia, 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 ia foi, ia Ioane Mareko i le taimi lea, a, lea la ua manao atu le aposetolo foi lele ia, ia Timoteo, a, e sau la ma aumai le tagata le vai lea, lea e tau mai lalo i, a, Amen. O lo o ia, ia oulua omai ma Mareko, auā e aoga ia te au i le galuega. A, Amene. O e vaai la ia. Ia, tatou te le iloa pe o le a se feiloaiga, a, po e le na feiloai ai ia le aposetolo ia ma a, pe e atagia mai ai i lea ua uma foi sia mea. A, leaga lea ua manao atu ia ia le aposetolo ia a, i lona atalii o Timoteo foi lele e omai. O le o Teroa lea e i ai le aualii ia, lea e avatu ai le tusi lea e omai la e omai fea, e omai i Roma. A, manatua o le aai lea o Teroa, lea na iloa ai e le aposetolo Paulo le miti. Foi lea na faaali mai e o i fea, i luga i mea tau Masetonia. O Masetonia la e tasi lava le ekalesia i ai, o le ekalesia foi lele i Filipi. A, po o Europa i le taimi nei e i ai mea na tau o Masetonia. A o Teroa, o i i le mea lena, le aai lena, lea e i ai ia Ioane Mareko i, lea la e manao le aposetolo ia ia foi lele ia Timoteo, a sau la, ia ma aumai loa la Ioane Mareko, lea fai mai e aoga ia te ia i le galuega. A, a lea ua tusi mai ia Kolose, a, lea e tau mai ai, o lea foi la e alofa mai ia Kolose. Amen. Aleluia. Pei o lea na e tau mai le tusi o galuega, lea na sipiliki ina, a, ina ua le manao ai le aposetolo, a lea ua oo i taimi foi lea mulimuli o le aposetolo, A lea pei ua toe foliga mai, lea ua toe lelei i le aposetolo ma ia le Mareko ma le aualii uma ia. Amen. Ia pei o si au lea toe faaopoopo atu ai lele i le ta tusi. Ia, Ia, viia le Atua. Praise God. Ia, faafetai lava i lau susuga le atunuu. Iloa lea ua lamalama faaiu foi le tatou Amene. Polokalame, aemaise foi le faaiuina lea o le tatou tusi faasolo. Pei ona i ai le tusi a Kolose, tusi a le Aposetolo i le Ekalesia i Kolose ina ia tusia mai totonu o le falepuipui. Amene. O le, o le manuia o le loto o le atunuu i le vaega lea. Tusa lea ua toe oo lava le Aposetolo i tagata na latou ama, na latou galulue faatasi mai Le amataga. Le amataga o le galuega. Fua la i ai le toe faaiu mai i, foi atu, fai atu foi ia Akeripa, ia, ia oe i le faiva na tuuina atu ia te oe i le Alii, ina ia e faaiuina. Manatua, a, o i i le fale o Filemoni, a, i lo koulua afia ma lona atalii lea o Akeripa, lea na latou galulue faatasi mai le amataga o le galuega, leaga o le fale o Filemoni ma, ma lona toalua ma lona aiga, Lea e fai ai le lotu. Lea la i ai ma, lea la ua toe faaiu mai ai lava Paulo i i. Amene. Aisea? Leaga o lea ua oo le, le, le mea lea ua aumai ai le tusi i le Ekalesia, se i toe faailoa ia Kolose, ma toe faamanatu ia Kolose. Fai atu, ma latou loa la ia ma laualii atu ma le tusi, a, momoli atu alofaaga, ma fai atu ia Akeripa, ia faaiuina le faiva ua tuuina atu ia te oe. Taua tele a, e le se tamai feau, a. Amene. Mai le Alii. O le alofa atu lenei o au o Paulo i lou lava lima, ia outou manatua mai lou noanoaga, ia ia te outou le alofa tunoa. Amene. Vaai lea i ai. O le aao lava o le aposetolo na tusia ai le tusi. Leai foi la se mea na misi i le aposetolo. Pe vai lea ua toe faaiu ai ia Akeripa le mea. Le atalii o le toeaina o Filemoni, a. Pastor, a e tilotilo i le tusi o Galuega, na tusi e Luka. A o lea e i ai Luka fai mai koe a o laua ma Luka lea i i, ae le i fai ai le toeaina Luka, sau se i e tusia Ah! Ma kusi kusi sio loa e toeaina i lona a. I lona, o ia kusi. O mai ia kusi ia kusi. Ah. Ia viia le Alii. O le tatou polokalame lena i lenei afiafi. Amene. Faaiu foi i lenei afiafi. Ia o le a foi se faiva, o le a se tiute, o se matafaioi ua tuuina atu e le Alii ia te oe, ia aua lou galue ai foi i le talalelei a le Alii, ia faaiuina lou faiva mai le Alii. Aua ne i galo ia te oe, ia le amataga o le o le faiva ma le amataga o le valaauina, ia e i ai lava ia tagi ma afa, ia ma faafitauli foi ma puapuaga o le galuega. E pei lava la o le mea lea na tupu i le Ekalesia lea, na luga lalo, luga lalo, a, ia iu ane, ia ua salamo uma tagata, faamaoni uma tagata, ia ae o le faamalosi a le aposetolo, ia finafinau i le tatalo. Amene. Ia matuai malosi le tatalo ma faaauau pea le galuega lea po o le ki lea o le a, o so o se galuega, a, o le tatalo. Ia, ke iloa ua, ua uma upu le atinuu. Ia, e momoli atu foi le agaga faafetai tele i le tatou aiga mafuta mai. Ia, ona o lea e i ai foi le isi o tatou polokalame faagasolo o le tatou auaunaga. Ia, ae viia le Atua, malo foi folau i lenei aso i tiute ma lavasiga masani ai. Ia le Alii. Ia le Alii lea ua tatou aulia mai ma le manuia lenei afiafi. Ia, maua foi le avanoa tatou te faalogologo i le upu a le Alii. O le sili o le taua, ia talia e o tatou loto le upu fetalai a le Atua. Ia, ma fai lava e oe le faiga ia te oe, o lou loto, ia, o lo o i ai le ki o mea uma, ia, e te talia ai ia le upu a le Atua o tatou faalogologo ai. Ia, ae la tuuina atu pea le avanoa lea i le tamai a le atinuu, ia, e na te faaumaina tatou polokalame, ia, aemaise foi ia o se tatalo mo tatou uma, aemaise foi ia fai foi o lo e moomia se tatalo o le faamalologa, o le a foi se manaoga o lo o taoto i lou loto i lenei afiafi, na ona e faatuatua lava i le Atua, ia ma tatou tatalo faatasi i lenei afiafi, Ia, ma le agaga faaaloalo Leatinuu. Ia, faafetai Pastor. Ia Samoa na ua e faafogafoga i le po a le Atua nei afiafi. Afai e te fia talia Iesu e avea ma alii ma faaola i lou soifua, e te fia talia foi le Afioga Paia a le Atua po o le upu a le Atua nei, ia sii ane ai lou lima, sii ane lou loto i le faatuatua i le Atua o le a ou saunia se tatalo puupuu mo i tatou i lenei afiafi. Ia afai foi e te fia manaomia se tatalo o le faamalologa, ia saunia atu lava le tatalo lenei, ia ia tatalo o le faamalologa ia ona tatou malolo ai lea i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo o le tatou tatalo. Ia, faafetai tele lo matou Atua, ua ou faalogo i lau upu i lenei afiafi, ia ua ou taliaina lau upu Tama, ua ou ave lau upu i lenei afiafi, ua ou iloa o au o le tagata sala. Faafetai Iesu mo lau upu, ua ou iloa na e maliu mo au le tagata agasala. Ia, na faamaligiina lou toto paia ua magalo ai au. Tama, faafetai i le faaolataga ua e saunia mo au. Talo le Alii Agaga Paia, afio maia, ia faamalosi mai pea ia te au i lau tautinoga lea ua fai nei afiafi, ua ou ofoina atu ai lou ola ma oe, ia ou tumau ai, ia seia oo i le aso na e fetalai mai ai, e te afio mai ai e siitia lau Ekalesia. Tama, ou te fia i ai ina i le aso, le aso o le siitiaga o lau Ekalesia. Tama, faafetai, ia ua ma tatalo i lenei afiafi i le faatuatua, siisii atu o ma lima i le faatuatua i lenei afiafi, Tama, ia ma tatalo, ma te talitonu i lau upu, o lo matou Atua, o oe lava na e fetalai o ou faalavalava ua malolo ai i matou. Aleluia. Talo le Alii e, ia, o lau upu, o lau upu lea o lo o i ai le mana, o lo o i ai le faamalologa. Aleluia. Ia atu lava lau upu i le afiafi lenei, pai atu lau faamalologa, le tama, le tinā, aemaise foi o fanau talavou, aemaise o fanau iti, o i latou uma o fia maua se fesoasoani, ia ma le se faamalologa mai lau afio Tama, ia o oe lava o le Alii o le faamalologa, pai atu i ai lau faamalologa i lenei afiafi e ala i lau upu lo matou Atua. Tama, ma te talitonu faatuatua e le foi fua lau upu i lenei afiafi, o le upu o le ola, o le upu o lo o i ai le faamoemoe lo matou Atua. Amen. Ia i le ola lea e faavavau uma ona e saunia mo i matou. Tama, ua ou tatalo, ia faamanuia ia Mike ma le faletua aemaise o lenei auaunaga, e le gata i lea Tama, ia o le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, faapea foi le paia o lenei Ekalesia, ona o le faaavanoaina o lenei maota ma lenei malumalu lo matou Atua, ia matou te omai ai e faapena ona matou galulue atu lea i le folafolaina o lau upu. Tama, ia i ai ou manuia i totonu o lenei maota ma lenei malumalu lo matou Atua. Tama, ia o se upu ua ma tautala i ai ua le tusa ma lou finagalo, ia faamagalo mai i maua o au auauna. Ia faamanuia foi si o matou atunuu pele o Samoa, Tamaitai Palemia ma lana faigamalo ma le Kapeneta. Tama, matou te talitonu e le puupuu ou aao. Ia pai atu i ai lau faamalologa i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia faapea Minisita, ia ma si o matou atunuu pele o Samoa. Ia tumau pea le poto ma le atamai mai lau afio, aemaise o le faatuatua i lau afio, ia e manuia ai mea uma o si o matou atunuu. Aemaise foi si o matou atunuu o lo o alaala ma papaoaao i itu e fia o lenei lalolagi le matou Atua, matou te talitonu, matou te faatuatua, e le puupuu ou aao. Ia oo atu i ai lau upu lenei afiafi. Faamalosia se agaga, laveaina se agaga mo lou loto. Ia ia tele ma maualuga ai sou viiga. Ia ae faamagalo i maua o au auauna, i lou igoa Iesu ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Amen. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Yep, Ia, malo le tapuai, malo le onosai, E i ai le manatu, ia ua e maua se taumafataga faaleagaga matagofie i lenei itula o le aso, ia e faamalosia ai foi ia lou olaga faaleagaga, ia a o tatou aumau pea mai ai i lenei lalolagi e le tumau. Ia, a o le taimi nei, ia, e ma te faatofa atu ai, ia, i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le aso. Ia, mai ia te au nei le Atunuu Malo Fomufulu, ia faapea foi le susuga ia Pastor Mike Pureta, ma te faatofa atu Samoa i lenei itula o le afiafi, tofa soifua Samoa. Soifua mai ai. I le fale o Manumataga mo le le taualoa. I lou alofa i le lalolagi agasala. O le faaolataga lea ua maua ai se leleiga ma lou Atua. Faafetai Iesu e i lau pule lea ua tatou tetele. I lou alofa lea ua ou sapai ai nei, Fatua e lele. I le ola faafoouina ma lou tamaoaiga. O lou viiga lea ua ou pese ai nei ma faamanuina. Iesu e ua malie le papa i galagala. Ua malie foi le papa faatolotolo matava. I lou soifua foina mai mo ou tagata. Ua e laveaina i le tele o agaga. Se manu e fano atu i le loloto o le agasala. Faafetai Iesu e.